Mejuah-juah man banta kerina, seh me bangsana kita bengket ku bas PA gabungenta bas minggu enda secara mandiri, ibuat kami arah PA Mamre nari, e me kap i bas Kejadin 47 ayat 13 seh 20, alu tema njadiken tantangen jadi peluang. Ope denga sada rende kita i bas kitab ende-endenta, ras kita rende. Ertoto kita. Ajari kami alu kebenaren KataNdu, Tuhan, gelah ngasup kami ndahiken kegeluhen kami bagi si ngena ate Dibata. KemahenNdu pe pasu-pasuNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kejadin 47 ayat 13 seh 20 bagenda nina kata Tuhan, "Kelehen si jadi e lanai teralang serana seh maka i japa pe lanai lit pangan. Kerina rakyat Mesir ras Kanaan enggo kote erkiteken kelehen e. Penukur gandum kalak enda ipepulung Jusup kerina, jenari babana ku istana raja. Kenca kerina duit i Mesir ras i Kanaan enggo keri tukurken nakan, rehen me kalak Mesir ndahi Jusup nina, 'Bereken pangan man kami, ula pelepas kami mate. Sampatilah kami, sebab sen kami enggo keri.' Nina Jusup ngaloi, 'Adi enggo keri kerisenndu, baba asuh-asuhenndu ku jenda, alu mereken panganndu ganti asuh-asuhen e.' E maka ibaba kalak enda me kerina asuh-asuhenna man Jusup, janah ibereken Jusup pangan man bana ganti kuda, biri-biri, kambing, lembu ras kalde kalak enda. I bas tahun e iberekenna nakan man kalak enda ganti kerina asuh-asuhenna. Kenca lepas tahun si e, reh ka kalak enda ndahi Jusup nina, 'La kami erbuni-buni man bandu, o tuan, maka duit kami enggo keri kerina dingen asuh-asuhen kami enggo jadi sikerajangenndu. Lanai lit kai pe si man berenken kami man bandu, sekatan diri kami ras taneh kami. Ula pelepas kami mate, sampatilah kami, ula pediat juma kami terulang, tukurlah kami ras taneh kami jadi ganti pangan. Jadi budak raja gia kami, janah taneh kami pe raja gia empuna. Bere min kami pangan gelah ula kami mate, ras pe benih gelah banci kami merdang i juma kami.' Itukuri Jusup kerina taneh i Mesir janah jadi erta raja. Tep-tep kalak Mesir terpaksa ndayaken tanehna, perban kelehen e lanai teralang kelekna erkiteken si kerina taneh i Mesir enggo jadi sikerajangen raja." Kekelengen ni Tuhan, i bas teks enda mari silakoken pendekaten alu tiga pertanyaan, apa yang kubaca, apa yang kupelajari, dan apa yang menjadi tekadku. Adi sinende bas konteks enda, apa yang kubaca, siidah maka Kerina rakyat Mesir dan seluruh daerah Kanaan mengalami pergumulan yang sama. E me kap kelaparan. Adi bahasa Indonesiana nina dahndu jelas kal ikataken jenda, kelaparan yang sangat hebat. Bage ia. E ngatakensa pergumulan e labo pergumulan yang biasa, itu pergumulan yang berat. Erkiteken si erbansa kita nggeluh adalah pangan. E maka kerina rakyat Mesir ras Kanaan memiliki problem yang sama, yaitu kelaparan yang sangat hebat. E maka bas kelaparan enda lit dua dampakna, man pemerintahan Mesir bage pe man rakyat. Adi rakyat jenda siidah ndai, kai si terjadi? Maka kerina biasana si menjadi agen-agen bas mendistribusiken pangan e, enggo pepulung Jusup. Kerina enggo ku je ia, rakyat jenda nari ndatken pangan bas agen-agen enda ndai. Je me sumber logistik untuk daerah-daerah. Jadi rakyat kerina sen enggo bas ia, ras kalak enda pe mengalami hal yang sama. E maka rehen ia ku istana, e maka kerina sen si lit bas ia ipeseh. Bage me situasina, adi banci kataken, duit e lanai lit bas rakyat. Enggo bas negara kerina, enggo bas raja. E maka kerina duit e enggo i bas istana erkiteken kai? Guna pengganti makanan. Dan itu hanya bertahan dalam setahun. Bayangkenndu, sen lanai lit beredar. Adi sen lanai beredar, pasti orang akan fokus kepada bertahan hidup. E maka si peduaken, erkiteken enggo keri stok si setahun enda ndai, maka rehen ka rakyat. Rehen rakyat. Ya, kami lanai man enda, e maka uga harus ban kami, bage. Reh nina Jusup, "Kerina si lit bas kam asuh-asuhenndu. Baik e kuda," nina e, "kuda, kai nari nina ndai, kambing, domba, sapi, keledai. Endesken kerina." E maka kerina asuh-asuhen enggo menjadi milik raja untuk mengganti, sebagai pengganti makanan. Enggo banci bayangkenndu kerajaan yang begitu besar, enggo ras ban-banna kerina asuh-asuhen ndai. Wah, ini bukan hal yang gampang. Iya. Si selama enda kapndu komoditi untuk, ya, ngangkut barang, pertanian ras si debanna, enggo endesken kerina. Dan itu dikelola oleh raja erkelangken Jusup. Kerina asuh-asuhen ibereken ganti pangan. Yang terakhir, kai kam si baca jenda ndai? Reh nina, "Kami tetap denga kelaparen enda. Kerina harta-harta kami lanai lit bas kami. E maka bereken man kami pangan, Tuan. Kerina taneh kami enda bage pe diri kami, endesken kami man raja. Kami jadi budak pun nggak apa-apa, tanah kami ini pun nggak apa-apa, kami nggak memiliki tanah pun nggak masalah. Kami menjadi budak yang tidak memiliki status, nggak masalah. Yang penting kami makan, berikan bagi kami." Bagem ibereken Jusup ka nakan ndai. E maka kerina taneh enggo menjadi milik raja. Bage pe ia kerina jadi si erdahin, si erdahin bas jumana. Erkiteken Jusup mereken benih, erdangken enda, ulihna kari bereken ka man kami seperlima, bagem perjanjian. Luar biasa. Itu karena faktor kelaparan. E maka Jusup pe idahndu jenda, banci ka kita belajar dalam tokoh yang kedua ya, Jusup dan timnya lah ya, kerajaan bas paksa sedih. Mereka pasti uang sudah terkumpul. Uang sudah terkumpul. Asuh-asuhen enggo terkumpul. Enda merupakan sebuah kekayaan yang tiada batas. Bage pe taneh enggo man bana kerina. Taneh enggo man bana kerina. Bahkan rakyat e pe enggo di bawah kendalina. E maka dungna iban Jusup jenda undang-undang. Dan itu disahkan, tanah itu menjadi milik kerajaan dan setiap hasilnya berbagi seperlima nina man kerajaan, selebihna man rakyat. Dan dia memberikan benih, dia memberikan edukasi, segelah rakyat enda kembali bertumbuh. Artina kai jenda kapndu? Siidah Jusup memberikan sebuah solusi dan rakyat mau hidup dalam solusi itu. Maka arah konteks enda maka siidah selamat baik Mesir, Kanaan dari pergumulan yang hebat. Karena ada yang menjadikan tantangan itu menjadi peluang. E me Jusup. Dan rakyat itu mau menjadikan tantangan itu juga menjadi peluang bagi mereka. La ia ertahan dengan uangnya, dengan harta bendanya, dengan tanahnya, bahkan dengan dirinya sekalipun. Bage ia. Ia menjadikan itu sebagai peluang untuk hidup. Maka apa yang kupelajari bas rakyat enda, ya, jangan berputus asa. Jangan berputus asa. Siidah zaman enda pe zaman Covid, ya, hampir setahun lebih kita menjalaninya. Jangan berputus asa. Jangan berputus asa. Lit sada kata bijak i bas Success Before 30 nina, sukses ope denga umur 30 tahun. Pembicara ndai ngatakenca bagenda. Ada empat hal yang tidak perlu kita ucapkan dalam kita menjalani usaha atau pekerjaan. Jangan pernah kita ucapkan. Tandana kita putus asa, bage me nina. Jangan pernah ucapkan. Yang pertama nina, "Saya sudah mencoba semuanya." Melala kal kita enda la berkembang erkiteken sikataken, "Ya enggo kucubaken kerinana. Mau jadi apa? Semua sudah kulakukan." Ertina enda kam kalak-kalak putus asa ka e. Kalau kita mau jujur, kita belum melakukan semuanya. Kita hanya melakukan beberapa. Beberapa dan kita gagal, itu aja. Dan kita belum mencoba semuanya. Sebab adi enggo sikataken, "Aku enggo mencoba semuanya," maka itu akan membuat kita down. Adi rakyat enda nendo ndai, luar biasa. Semua dia coba. Enda sen enggo keri, enda asu-asu enggo keri, enda tanah pe enggo keri, diriku sampai batas yang terakhir. Luar biasa. Kata yang kedua, jangan pernah ucapkan, "Ya, buat orang lain mungkin cocok, tapi untukku tidak." Oke. Man kalak si deban cocok nge dahin ntah pe usaha sadena, man bangku lang. Oke, ya. Padahal kita belum mencoba, padahal kita belum pernah merasakannya, padahal kita belum pernah mendalaminya. Mengapa kita membatasi kualitas hidup kita? Bage ia. Dekam deka ngataken saya, "Ya, mungkin rezeki orang, itu bukan rezekiku." Bage. Jangan-jangan ketika kita melakukan itu, itu menjadi rezeki kita. Penting, ya. Si peteluken nina, ya, "Kau nggak memahami aku, kau nggak mengenal aku. La tandaindu aku, la tehndu ise aku." Seolah-olah kita mau mengatakan, ya, diri kita ini adalah orang yang tidak bisa dipahami oleh orang lain. Ibanci kin 7 miliar jelma doni enda sada pe la ngangke kita. Menjadi perenungan. Atau yang keempat nina, ya, ngomong itu gampang. Ngomong itu gampang karena engkau tidak berada di pihakku. Ngerana mesukah nge bala kam rasa kue, bage ia. Itu yang diucapkan. Itu adalah orang-orang yang putus asa. Tapi tanpa kita sadari, itu semua akan memperburuk keadaan kita. Maka erlajar kita ras rakyat enda ndai. Mereka tidak pernah putus asa. Mereka selalu datang mencari solusi. Adi nendo Jusup pe jenda, dia selalu belajar dari setiap peristiwa dan kejadian. Si pertama, sen. Adi enggo keri-keri senna, kai banna? Asu-asuhen. Berarti dia juga mendidik orang itu supaya bertanggung jawab dengan apa yang dia terima, bage ia. La gratis bage ia, tapi ada pembelajaran. Gelah tehna ia ikelengi. Wah, itu penting. Nah, dalam perkembangan kehidupan ini kita juga sama-sama belajar bage ia. Maka Jusup kenari, ya, dia membuat undang-undang, membuat undang-undang. Luar biasa, semua tanah. Pembagi, wah, ini luar biasa sekali. Itu bukan pekerjaan yang bisa diselesaikan dalam waktu 1 bulan, bertahun-tahun. Bayangkenndu saja gundari Menteri Agraria umpamana, lit targetna mensertifikatkan tanah saja, itu capek. Oke. Luar biasa. E maka mari kita belajar, ya, Yusuf selalu belajar dari setiap kejadian dan peristiwa sehingga itu berguna. E maka apa yang kulakukan? Menjadi respon. Ya, aku sada ngenca. Mari kita data kelemahan kita. Mari kita data kekuatan kita. Dari kelemahan itu kita bisa belajar menginventarisasi supaya kita tidak terus-menerus gagal. Dari kekuatan itu kita bisa belajar semakin kita berani mengambil sebuah sikap. Apalagi bas zaman-zaman Covid enda, semua serba tidak pasti. E maka harus kita belajar mengenal diri kita. Jangan pernah putus asa dan belajar dari setiap peristiwa dan kejadian. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita rende i bas kita nehken persembahenta. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 15, siendeken ayat 1. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu, pasu-pasuNdu, gelahna kami jangan pernah berputus asa. Kami tetap melihat ada peluang di setiap tantangan. AjariNdu kami menjadi anak-anak Tuhan si tetap berjuang i bas kegeluhen enda. Pasu-pasuNdu anak-anakNdu kerina Bapa, gelah ia pe tetap ermeriah ukur i bas kerina paksa. Enda me dage toto kami aluken ras persembahen pengataken bujur kami, i bas gelar Yesus si enggo ngajari kita ertoto kita ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Roh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ndauh bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari, sebab Kam kel si pada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si enda dekahna. Amin. Selamat PA man banta kerina. Tuhan si masu-masu.